Helo, Gruffudd Owen ydw i, a fi di awdur Mymryn Rhyddid, un o'r cyfrolau sydd a Rhestr fer categori Barddoniaeth, Llyfr Flwyddyn o'i ni. Mae'r gyfrol wedi chyhoeddi gan cyhoeddiadau barddas, ac mae hi'n cynnwys cerddi sy'n rhoi rhyw olwg sinicaidd ond dair ar fywyd Cymro a'r drwthwy i ganol oed. Mae nifer o'r cerddi yn trafod llawenydd a'r gofid y ddaw yn sgil dod yn dad gan gynnwys y gerdd yma sef parsel ar wared mamolaeth. Yn fy nghôl mae fy ngolyd, yn fy nghôl mae fy ngalwar hefyd. Parsel na chaf ddychwelyd yw'r horwth bach gwerth y byd.